plizier rapor ki'nn fer par Minister Lasante, par bann exper. E dan sa bann rapor la, finn dir ki lamiant li danzere, bizin anlev sa bann pano lamiant la. Depi plizier bann ane, anfet depi 2002, ti deza met enn komite. Alepok, kan Anerood Jugnauth ti Premie Minis, li ti met Bérenger ti prezid enn komite ministeryel lor lamiant depi 2002. Me nanye pa'nn arive depi sa. Sa gouvernman la, an 2015, li met enn komite, enn komite minis, pre sis minis ladan, swadizan pou gete ki manier anlev, fini ar problem lakaz lamiant. Li mem ti debours kas pou gete ki manier fer sa. Me depi 2015, nanye pa finn fer. E la, nou'nn manifeste le 6 Zilye, zisteman pou rerapel gouvernman ki li ena enn responsabilite, parski lamiant danzere, li kone ki li danzere. Leta kone ki li danzere, me ziska ler li pa finn fer nanye. Alor, li iresponsab, li bien neglizan. E dernie fwa, kan nou'nn al depoz bann let dan minister kot biro Premie Minis, so ofisie mem pa finn vinn resevwar nou pou pran let la. Alor, zordi nou'nn exize ki ena enn reprezantan vinn pran let. Alor, gouvernman, nou trouve ki manier li enn gouvernman iresponsab. Li trouv letan, kan pou ena pou get bann gran problem swadizan metro, kan pou get pou donn kas bann patron tablisman pou fer lotorout, sa li trouv letan pou organize. Me kan ena plis ki 2000 fami pandan plizier bann ane pe viv dan lakaz lamiant, avek tou so danze pou lasante, avek so danze ki li reprezante pou abitan, pou lanvironnman, nanye gouvernman pa finn trouv li enn irzans pou atak sa bann problem la. E trwaziem, akoz li enn kestion lasante, nou revandik enn bann tes medikal, savedir nou apel li enn screening, ena bann tes ase sinp, zordi zour ki'nn devlope pou kone si poumon inn koumans afekte par lamiant. Me nou osi rapel ki manier nou dan enn sitiasion difisil, sak fami. Parski enn kote nou kone nou fami pe res dan enn lakaz danzere, e lot kote nou kone nou pa kapav noumem kase ranze parski li danzere kan koumans demantle li, li vinn pli danzere. Alor, dimoun vremem dan enn sitiasion konpletman intenab, kot limem li pa kapav ni tir sa bann pano lamiant, ni li pa kapav zet li. Ou pa gagn drwa zet li dan salte. Alor, nou ena enn de dimoun, natirelman, ki par zot mem inn kraz zot lakaz. Lerla nou trouv bann sitiasion bien, bien danzere, kot kan zot poz sa bann pano lamiant anba, bann zanfan trouv pano lamiant, zot kontan, zot ris zot kamarad lor la, pe rap sa anba, pe fer lamiant anvole. Alor, pou debaras sa lamiant la, zis enn gouvernman kapav fer li. Samem nou dir, li enn problem lasante piblik. Parski dimoun par limem, li pa kapav tir lamiant, e mem si li tir li, li pa kapav debaras li. Sa li enn travay ki selman enn gouvernman kapav fer.